Siad tógrad agan siad bádarí an chládair agus bunaí bádarí an chládair dús mar chlub seoltóireacht siar tús na nuochadaín ar a tháinig grúpainn seo go gaile agus an sin diimiis leo seis na mach cinál agus an sin tháinig Peter Canarí chu se grúpa le chéile ríist le hí Báid seol Iesú agus Báid nó dhéanana agus lean siad sin an bádarí an chládair é sin na tháinig an tainnim a hús bádarí an chládair. Ná is tugra móra seo bunaid Báid Peter Canarí sé an tá chuineáil an tugra se fáidir a móthir níbhah an tugrán goris Peter Canarí gáidíre. Tá scémanna go leor acu, Báid go leor acu agus tíhirdí man seo tá an Mercín Joe nó bád nó tá ga dhéanana náit an Mercín Joe an seancheanna díanú muoinis 1987 agus siadín ceanún seo tá go athógeall an seo. Freisin tá siad tá athógeall go dhéanana an Barbara an bád mór atógiú hála Chicago Stefan amúil Hiaráin agus tháinig trasan Atlantic. Tá obair go leor le dhéanaar sin agus le díanaar tásúil an Barbara bheith seola ríist beidir dead an samhar se thugainn. Agus tá projects go leor le maidide le Báid eile tá le Iesú agus le díana suas agus mar sin sa scéim. An scéim héin tá grúpa tá sé gobar faoi fás faoi solas faoin agriocht sin inis agus is cinnte mar sé deacuir scéim mar seo chuneála gimacht gairis takeíocht ó agrachtaí mar sin. Ná an códa carach, códa condé, airí rion stáit tá go leor grúpaí agus takeíocht go chuir fáilinn seo le hín scéim seo. Agus is cinnte bhfuil an onód atá ainn seo bhfuil sé ionintach freisin sé John Cillína chuir an onód seo ar fáil dúin go bhádarí an chláda. Tá stóráil le hí na máid tain, le hí Báid, le hí gíar na máid ar na seolta, crán, spáraí, rigeáil agus na rudaí mar sin. So tá chulaghine i dtíana cheann sa taid sa job seo agus sinna chi an job ar agus cháhíle sa fiche tá leagan amach tá Peter Canarí caintear go mé Cheir cinnte go bháid seola idir glóteagaí leabháid agus Báid mhóra ghlachapáirtin seo despántas an seo le híon rudnúise a teachtasteach bháhíú sa fiche maidide le anad na carach an seo agus an cultúr seo bhúil siad a caintear a chuir agus bei cheir cinnte go bháid a 16 faoi láthid ein agus is cinnte go mé sé go le raí gotí na cheir cinnte na bheits an rud go leisú ráhíle agus a fiche. Fuoi láthir tá muid chunascaí le bádarí an chláda a Rosmach GRETB a Rosmach agus tá móna cuasán fuoi láthir bhfuil muid díana bád tradiisiúnta chun mar a glótóg trítrach a fiche de tá gceist agus tá siad bád a thug bádarí an chláda amach a Rosmach le hí a chóirú íonara agus tá sí frámáil tunis fuoi láthir ain le réití le hí strácaí chuireara. Bhfuil fuoi láthir tá siad caintear go méidir me tíir an bhharga mbliana agus tá siad a caint go mbeon bád tá Rosmach ar bhharga mbliana freisin. So sin péide tá cepaí bheith ar bhharga mbliana. Darla se nílas ain fós ach feice muid tá súil go mór le sé. Well, hála rud an stairiú le nniu go an éire ar na mara ag sé cuairtearnin agus rud stairiú lei sin, mar tígann sé Báid, tígann sé Báid seol, tígann sé Báid ámuid, bhís bád ámuid ach go chéin agus é gceithid bhfuir bháin cheol sé timppla da. So is rud táhachtach gon taidir fada tá go dhéanann seo agus nobert a go dhéanann seo go bhfuil crugatéide cuairtearnin seo agus bhac sé páirt bhreanna sé an nobul bhí go dhéanana agus hiic sé an cinál leibhrí bhí go dhéanann seo.